naikolnai nukolnai kwrwini bagwi. Tini Santri Bazar bai khopjak Kuwaiphang hatini bazar committee rok rang simi khangwi chalai tongo. Abtwi hai kheno kok silsakha baniya khwlainai. Hambai chini media no. Puila chini media no hambai ma rwo. Chwng bono malakha baidho khlaiyo, tamni hinba chini bazar bwskang naidi bwrai jwngno nai tong. Chini bazar belai hamya. Bwskango naidi, jang manamwi tong chini dogan sakango. Chini customer phela chini dogan rw hase habwi manya manamwi. Emon abasta dogan bwskango kunu dogan phatjakya, bwskangni dogano phatjakya. Tei bazarno kunu abasta khlai tono joto je chini bazarni tender lanai rok, alai bazarni committee rok, bongno naithai nangmani, kintu bo kunu maha khlaiya, suda rang collection khlaiya, bo chwngno lalai tongo. Chini chwng khlai naimani je chini dogan bo, chini dogan bwskango kwsaswk phalkhlai gamo hinwi khlai, tamni hinba chwng phalsi phalwi miya chwng haino se achwi ma tongo. Naidi chini dogan bwskang phaiwi jotobo nuhana i parani bororok, i bazarni bororok, bara jiman chini dogan bwskango. Customer phela bukung muthwi se abasta hinwi se thang phile hapya. Hala chwng barakha phalnai ba. Chini dogan bwskang se abasta hala. Yong kalai tongo, dogan bwskang naidi, yong mela tongo, thaming tongo, manami tongo, manang se kasui miya. Emon abasta. Bini bai ani koimung larai se, je bazar committee tongnai, ale aro je bazar tender lanai, bo kwsaswk nai halai gamo hinwi bakha.